naabrite vahelised suhted muutuvad aina teravamaks. Liina kuradi, maja kuradi, Kristjan kuradi, kurat! Majal pole viga midagi, sest ta räägib tõtt ja mitte ainult mineviku kohta. Ma väga hea meel, et on surnud, muidu ma lööksin ta ise maha. Tarmu ütles mulle, et ma ei nuhigi. Mis niite pidi, on need juhtumid oma vahel seotud? Tõesti arvad, et inimesed ei kahtlusta. Kõik teavad, et mõrtsukas elab siin katusel. Selles majas on liiga palju halbu kavatsusi. On ette! Vastused olid kogu aeg olemas. Tundub, et ma pean sulle vist meie olukorrast ikkagi ausalt rääkima. Haarav krimidraama Nukkumaja. Kanal 2 esmaspäeval kell 21.30.